Adivina, adivina qué trajimos. Panza. Pancita, para que la hagas mañana, precocida. A mí no ¿Qué? me la voy a comer. No, no te la vas a comer, pero tú sabes hacer de comer. Ayúdanos con que sea con eso. Ah, pues hazlo tú. Haznosla. Hazlo tú, no estás jodiendo. Nada más quiero que nos... Ya, que ya cállate. Es que trajimos la panza para que la Ah, hagas sí, tú. sí. Siempre tienes que andarme dando tanta cosa. Mira, por eso trajimos la panza Pues para que la hagas tú. Yo no me la voy a tragar. Oh, que la canción. Yo sé que no, No. pero escucha lo que te voy a decir. Trajimos la panza para que la hagas. Sí. ¿O quieres que el cubano te haga una panza? Ocho. No, hombre, me hizo 6. Jefa, ¿Todavía quieres más? jefa, espérate, ahorita sigues comiendo. Porque Ay, ya te vi que ay. no le paras al pico. Mira, espérate, te voy a decir una cosa. Ahorita lo que debes de hacer, como ya está precocida, ahorita ponla a cocer bien. Ponla tú. Oh, pero ¿por qué yo? Si la pancita la trajimos para que la hagas tú, no yo. No, yo no la voy a hacer. Yo no me la voy a comer. Pero, Entonces- pero antes tú no pensabas así. No, Tú yo no me antes como. hacías de comer, aunque a ti no te gustara, nos hacías la comida a nosotros. Una pizquita de sal quiero de tu costalito. Una pizquita de Ya, sal. ya, que ya. hagas. Tantos años. Estar haciendo comida para 6. No para manches. 6 y el príncipe. Y el príncipe. El cubano. 7. Jefa. Hombre. Jefa. Nomás en una sola vieja. Ajá. No manches. Jefa, grítale, cubano, I love you. Cubano, al obvio. ¿Eh? Otra vez, porque no te escuchó, ahorita sigues comiendo. Cubano, al obvio. No. Hijo mío. Espérate, jefa. Entonces, sí, regresando al tema, sí quiero, por favor, que mañana a las 12 del día ya la pancita ya esté preparada. Pues ahora tú Yo no sé. tienes manos. Sí, pero yo no sé. Por eso Pues te enseñas. te estoy pidiendo el favor a Pues ti. qué. También en los restaurantes hay cocineros. Sí, Y no Pero- se hacen viejas. sí. Ya sé que que en los restaurantes hay cocineros. Yo no me estoy refiriendo Entonces- a que aparte este no es un restaurante. No. Esta es tu casa. Sí. Y en tu casa vive tu marido, tú, yo. Y yo quiero pancita para mañana. Ah, pues ahora Ármala. te levantas temprano y le haces. No, aquí la situación es que como a las 7 ya te quiero despierta para que a las 12 la pancita ¡No! ya esté hecha. A las 7 yo estoy roncando. Estás loco. Estoy apenas echándome mi siesta. Ah. No manches. no, espérate, entonces de favor, te lo pido, por favor. ¿Qué? Por eso trajimos la No, panza. pues hágala. Para que la hagas tú. Tú hala. Pero yo no sé. ¿Qué cosas me caen? Mira, a ti todo se te cae. Ah, cabrón. Jefa, por favor, nada más es el único. Mira, y ya no vuelves a hacer. ¿Qué? Pero mañana haz la pancita. Hala tú. ¿Por qué la voy a hacer yo A si mí, no tú- la sé a hacer? mí me hizo tu papá 6 panzas. Oye, jefa, Eh. pero discúlpame que te lo vuelvo a repetir. ¿Me vas a hacer la panza sí o no? No, hala tú. Enséñate ¿No a me, hacerla. ¿No me vas a hacer la panza? No, Soy tu hijo. sí. Yo tengo el antojo. Yo la quiero. Pues métese Mira, a la cocina. Te estás manchando Órale, mucho, ¿eh? órale. Tú estás manchando mucho la bandera, ¿eh? ¿Y tú? Ya no te quieres hacer cargo de mí. Mímame. Cuídame. No. Quiéreme. Trátame bien. Ay, Mañana. ay. Mira, para lo que te importó lo que te dije. Mira.
Para lo que te importó, lo que te dije. ¿Sabes qué voy a hacer de aquí en adelante? Ya no quiero que hagas la panza. Ya no quiero que hagas ni de comer. Porque ya no. Ya me lo acabas de dar a entender que tú aquí en la casa ya no vas a meterte a la cocina. No. Es que allá ya vamos a empezar a pedir comida hecha para comer. Ya no somos muchos. ¿Y qué te cuesta? ¿Y qué me cuesta? Nada. Ahí está. Mañana haces la panza. A las 7 te paras. Sí, por a las favor. 7 estoy roncando. ¿Vas a hacer la panza, sí o no? No la voy a hacer. Pero ¿por qué no la vas a hacer? ¿Por qué no? ¿La vas a hacer tú o tu papá? ¿La vas a hacer, sí o no? No. ¿No la vas a hacer? No voy a hacerla. Entonces ya me voy. Yo estoy dormida. Ok. Chao, chao. Chao, chao. Goodbye. Goodbye. I love you. I love you. ¿Eh? I love you. Ahí nos vemos. Chao, Sácate. chao. Chao, chao. Sácate al chile que no tiene ojos. Ahí nos vemos. Sácate el chile que no tiene ojos. Chao, chao. Chao, chao. I love you. I love you.